Mi ta kere si ami ta ta den coalicion awor aki, alarmanan lo ta batiendo, pasobra obviamente e ta mustra un incoherencia entre e dos partnersnan di coalicion, y tambe un incoherencia dentro di Partido Berde. Dus pa mal comunicacion, pa e no ta funcionando, y claro pa oposicionnan ta hole sanger, dus pa nan cu fiesta. E ta hopi hopi straño cu un mocion cu bo ta pensa parti di acuerdo di gobernacion ta cu bo ta apunta un gevolmachtigde minister, avp ta esun cu ta encarga cu e nombracion ey, anke Koninkrijksrelaties ta cay bou di minister Gerlin Croes. Dus lo bo a pensa kico ta e problema di aproba e mocion y ta pakico fractie avp ta bin cu e mocion den parlamento lugar di simplemente yama nan minister president bisa bo sa minister president nos ta yega na un punto cu nos ta kere cu awor ta e momento pa manda un gevolmachtigde minister sea ta Baba mes sea ta un otro y ban termina e proceso. Dus e e ta e ta indicativo sigur cu tin un descontento of sikiera fraccion di di avp kier a pone presion riba minister president. Futuro parse tin un tegen of nan tin algo contra nombra un gevolmachtigde minister. Y e e move di amienda ta uno hopi interesante y mi ta kere e consecuencianan por ta mas grandi cu nan ta kere manera Patrick a bisa bay ancra e amienda den un landsverordening di Aruba. Pero e landsverordening ta tomando decisionnan riba Hoge Raad cu awor aki esey E huridicamente mi no sa y ora bo por haña un problema cu tur ley, Parlamento ta aproba e ley, e ley den su intendidad. Dus e cuenta di manda e ley bek Raad van Advies no por. Una bes Parlamento pas'e te hasta si bo pasa un ley cu un spelfout, asina e ley ta keda graba. Pasobra Parlamento ta e autoridad maximo, una bes Parlamento pasa e ley, Gobierno su rol ta pa manda e ley Gobernador y Gobernador ta firm'e, bekrachtig'e, antes ta wordo publica y e ta drenta na vigor. Dus gobierno eigenlijk no tin un rol mas den cambia e ley, el a wordo pasa caba. E problema ta yega si e yega na gobernador y su conseheronan hurisdico bisele wak bo no por firma esaki pasobra un ta tin overleg cu Hoge Raad, nos no sa cu un landsverordening di Aruba por compromete of indica cu ta asina tur cos ta bay, mi no sa cua otro leynan ta wordo afecta. E no por ta hay un chance cu gobernador ta keda sin firma e ley, ta bisa huridicamente mi no por. E ora si e lem, e ora ese, consecuentemente e lem no ta wordo firma, dus e no ta drenta na vigor, e ora presupuesto 2026 tampoco por drenta na vigor, pasobra e ta hang af di e lem. P'esei nan a warda pa cambia e lem awor aki, pasobra cada bia bo cambia e lem, ta full presupuesto di Land Aruba mester cambia, dus ora bo no ta cumpli cu e fechanan den cual bo mester entregu'e.